Uphila endleleni. Uphila wena endleleni. Ukuphila endleleni. Ukuphila endleleni. Ukuphila endleleni. Jesu, Jesu, Jesu. Siwavala amehlo. Jesus. Oh, yes, Lord. Sesiyathandaza. Iyodwa into uThixo afuna siyenze namhlanje, kuyaprofetwa elizweni lonke. Jesus. Kodwa thina usithandile. Alawa nalawo wakabamba ukutsho kwakhe. Oh, yes, Lord. Inamandla izwi lakhe, liyasebenza, liyaphila, livusa izinto ezifileyo. Oh, Phakamisa izandla zakho. Oh, Jesus. Bayomini awahlambayo ngomhla wePentecost wena Oh, kodwa Jesus. Thixo. wayizalisa. Jesus, Jesus. Wadubula iilwimi zomlilo, wabheka sahlukanisa unyaka. Oh, kodwa Jesu. Sifuna wena. Sibabonile abaprofeti, sibabonile abafundisi, sebavile ababhali bebhayibhile, kodwa namhlanje basathi profeta ngoqhathula ndiyalowo nalowo. Oh, Jesus. Bakabapho kutsho kwakhe. Oh, Jesus. Baba, kuyafiwa bapho kutsho kwakhe, babe sifo siyatholulwa bapho kutsho kwakhe. Jesus. Baba, uyahlupheka. Thank you. Bapho kutsho kwakhe. Jesus. Imalaika bapho kutsho kwakhe. Oh, Jesus. Abantwana bayaphala bapho kutsho kwakhe. Jesus. Ihlabathi liyaphupha. Jesus. Bapho kutsho kwakhe kwarala basakha. Kukhona into ezokwehla, ziphakamisa. Malihle phezu kwami igazi lakhe. Oh, yes, Jesus. Sala bakhawuleze baze phambili. Ababili abathathu abathi namhlanje I need the blood of Jesus. Ndidinga igazi elithatha into esikhulu kunegazi likaAbheli. Ndidinga igazi elinamandla alihlamba lisusa onke amatyala abantu. Ndidinga igazi elinamandla alaphalalayo 2000 years ago. Bantwana namhlanje liyasebenza, liyaphila, liyahlambulula. Thank you, Jesus. Khawuleza, khawuleza. Cela emva kwaba ukufele abantu abathi let your presence fall upon my life. Sesitimiwe iteam yebhola ngoba i-gathering without i-presence kaNkulunkulu iyafana neteam yebhola. Sisithiniwe i-organization, abantu abahlanganiseleyo engekho uThixo bayafana ne-organization. Let us not become a stokfela. Funa abantu abathi ndidinga ugcobo, ndidinga amandla kaThixo, ndidinga iglory yehlele phezu kwempilo yam. Bafole emva kwam, ndizohlabelela iza kwehla ungambheki oseduze kwakho. We are crossing over, sesiyawela. Lift up your hands. Nansi laa nto yafikela uPetros bethandaza. Thank you, Jesus. Ungambheki oseduze kwakho, myeke bengathi wedwa. Yiyo le laa nto ehla ngePentecost. Cela nime kweli cala, abagada abantu ukuze bangavi. Thixo wezindlu zikaSirayeli, before bachukunyiswe, qala ubabambe ngesandla sakho. Ifuna inhliziyo yakho. Hallelujah. Jesus. Nasi isandla sasezulwini sizayichukumisa impilo yakho. Yes, open your heart, open your heart. Yes, nasi isandla sikaThixo siyibamba impilo yakho. Nasi isandla sikaThixo, nasi isandla sikaThixo, nasi isandla sikaThixo, nasi isandla somlilo siyayibamba impilo yakho. Nasi isandla somlilo, nasi isandla somlilo, nasi isandla nakho uThixo eza kumchukumisa ngokwakhe. Yifuna inhliziyo yakho, ndiyathandaza. Oriakhamandosikalabathaka rekephatosamahanosika. Baba wakho onamandla onke, Thixo awahamba noSirayeli ngomhla omkhulu womthendeleko, wema phambi kwegidinya wathi makaze asele, othe wasala kulo mthombo sasanxane ngalo mzuzu. Sithatha umlilo wakho awehlwele yathandaza wakabe practical uthakazweni lakho. Jesus. Bakuqhuba uthandaza wahla umlilo. Incwadi yamaHebhere ithi ngumlilo ohlayo, mlilo onqothulayo. Sigcwalisa ngalowo mlilo, lawo mlilo owahla, lawo mlilo. Oyingcwele. Orakata masika kusaka ilawasaka rikatobosaka ripapasaka kusakataka satapakata robosakaka kumasakata ribasaka. Siyabonga sekwenzeka. In your presence there is deliverance. In your presence there is liberty. In your presence there is joy, there is peace.